Laengz zingh Tin-Hungh oc, goux jienv mbuo yiem wuov norm leiz-baaix taux norm leiz-baaix daaih mbuo aengx duqv nzuonx daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv cuotv qiex baaux yiem naaiv 24 nzung nangv oc, mbuo daaih baaux nzung. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo aengx baaux yiem naaiv 153 oc, nzung nangv Tin-Hungh nyei oix fim nor, mbuo yietc zungv cuotv qiex baaux oc. Tin-Hungh nyei oix fim gauh camv jiex yietc zungv, bun ninh nyei zien hnamv hungh, bun ninh daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Hnamv Tin-Hungh longc nzengc mbuo hnyouv, zien-zien nyei yietc liuz. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa. Tin-Hungh nyei zien hnamv cingx nzengc jiex yietc zungv, hnamv taux mbuo baamh mienh hungh, maiv gunv mbuo benx hnangv haaix nor, Tin-Hungh yaac gengh maaih oix fim, yaac bun mbuo dauh dauh. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa. Yesu daaih naaiv nzunc bun baamh mienh yietc zungv haih biaux ndutv zuiz-nipv hungh. Hnyouv nzauh nyei yietc zungv yiem hnyouv, fai haaix nyungc maiv duqv zorqv nqoi, Yesu tengx zipv mingh. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa. Zueiz jiex oc. Zueiz njiec liuz mbuo aengx yietc zungv cuotv qiex baaux yiem naaiv 163 oc. Se gorngv hnamv, se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngc nyei zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangv hnyouv zoux zingh hnamv maiv zaangc yaac maiv laaix zipv. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh mbiaangx nqoi zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diex, corc zoux duqv wuonv maaih lamh hnamv zuoqv mba'hnoi ziux. Se gorngv maaih hnamv lungh ndiev orn-lorqc, se gorngv hnamv im zuqc zaux hoic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv duih bouh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maiv goiv yienv, maiv hnangv naaic baamh gen mbungv mbienv. Longc nzengc hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maiv goiv yienv, maiv hnangv naaic baamh gen mbungv mbienv. Jiex mingh mbuo aengx baaux yiem 68 oc, Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, biux mengh yiem Ziouv Yesu, yiem lungh ndiev baamh gen daaih oix njoux lungh ndiev mienh. Naaiv zoih hlo nyei en beiv hnangv cing-nzengc nyei wuom, haih nzauh duqv nzengc hnyouv gu'nyuoz nyei yietc zungv zuiz. Ziouv Yesu biux mengh Zaangc Diex ganh njiec baamh gen, weic oix tengx zuangx mienh laengh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, beiv hnangv cing-nzengc nyei wuom, nzauh duqv yie nyei wuonh bun njien-youh yie buangh ei. Ih hnoi mbuo maaih nyanc singx hnaangx oc. Ndaangc Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz ninh duqv liepc jiex naaiv donx singx hnaangx daaih bun mbuo nyanc weic jangx taux ninh nor. Mbuo yietc zungv lomh nzoih souv jiez sin daaih juangc jienv cuotv qiex baaux yiem naaiv 291 oc. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm njuov daaih, dorh ziex Tin-Hungh liuz maengc nqoi daaih, bun zipv mingh nyanc naaiv beiv taux yie. Gan nyei buonv-sin maeqv bun meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih nangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm zanc daaih, yaac fih hnangv nyei dorh Ziouv Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie ganh nyei nziaamv, zuqc liouh cuotv daaih weic maaih meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih nangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih naaiv donx zingh hnaangx, yie oix dorh ziex Njoux Ziouv Yesu zoux peix fuqv haic ganh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih nangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Aa^le^lu^yaa, dorh ziex Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, dorh ziex Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc.